Hobennan den e tempu aki, e reto no ta fásil, tentashonnan ta birando grandi, bo no sa mas ki pa hasi. Di hoben pa hoben t'e programa adekuá, huntu nos lo yuda otro progresá. Di hoben pa hoben, e programa pa mucha hoben i grandinan. Di hoben pa hoben, tur djasabra tres ora na Delta bo mester ta. Di hoben pa hoben, tur siman ku tema nobo. Di hoben pa hoben, tur siman tin algu otro. Di hoben pa hoben. Entrevista, spel y hopi mas. Di hoben pa hoben. Ku ta buta nos conoce Jesus cada dia mas y mas. Di hoben pa hoben. Nos ta conta cu bo. Di hoben pa hoben. Bon tardi, bon tardi. Nos ta bendishoná tur mi oyentenan. Felis djasabra, felis sabat bendishoná pa kada un di boso. Felis kumpleaños pa kada un kasi aña, aña kasá, aña di bida, esunnan ka bai over. Masha, masha pabien pa bosan kada un. Awe nos ta i bèk den un programa di Hóben pa Hóben i e tema ta Hóben Laga bo bos resoná. Awor aki nos ta bai hasi un palabra di orashon pa nos drenta den e programa bendishoná. Nos ta sera nos wowo, nos ta baha nos kabes pa nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu ku ta di alturanan di shelu, bendishoná ta bo nòmber awor i pa tur eternidat. Bendishoná e programa di awe, Señor, bendishoná e invitadonan tambe grandemente, bendishoná kada oyente i kada persona ku ta wak nos via di Facebook i laga ku tur loke keda papiá ta dor di bo honra i gloria i por bendishoná kada un. Danki di ta skucha nos, ta nos orashon, den nòmber di bo Yu Hesus. Amèn. Awor aki mi ta laga basan ku un dushi kantika, Dios bendishoná bo di Willy. Disfrutá di dje. Eh, eh, eh. Ay, ay, ay. Que Dios me lo bendiga, paisa. Ay. Malanta we con un deseo. Pa desea bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida. Mira bo prospera, mira bo prospera. Malanta we ku un deseo pa desea bo lo mehor. Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Mi ta pidi Dios duna bo bida i salú na abundansia i yena bo ku su pas. Su bendishon riba bo yunan, bo trabou i bo finansa, ku semper lo tin pan den kas. Hende fiel rondó di bo pa karga bo den e bon i tambe den e tempu malu. Pa e amor di bo bida ku lo balorisá bo, mi ta pidi Dios bendishoná bo. Ai, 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 mi ta pidi Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo, ruman. Malanta we ku un deseo Pa desea bo lo mehor Di mira bo bai dilanti Den tur parti di bo bida Mira bo prospera Mira bo prospera Malanta we ku un deseo Pa desea bo lo mehor Di mira bo bai dilanti den tur parti di bo bida, mira bo prospera. Mi ta pidi Dios duna bo bida i salú na abundansia i yena bo ku su pas. Yena, yena. Su bendishon riba bo yunan, bo trabou i bo finansa, ku semper lo tin pan den kas. Hende fiel rondó di bo pa karga bo den e bon i tambe den e tempu malu. Pa e amor di bo bida ku lo balorisá bo, mi ta pidi Dios bendishoná bo. Ai, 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 mi ta pidi Dios bendishoná bo. Ai, ai. Ku semper lo tin pan den kas. Mi ta pidi Dios bendishoná. Ai, unda ku bo bai lo bo prospera. Mi ta pidi Dios bendishoná. Duna bo sabiduria i konosementu. Mi ta pidi Dios bendishoná. Su amor ta surpasá tur kos. Mi ta pidi Dios bendishoná. E ke yena bo ku su pas. Mi ta pidi Dios bendishoná. Ai di mira bo bai dilanti. Mi ta pidi Dios bendishoná. Ku semper lo tin pan den kas. Mi ta pidi Dios bendishoná. Su amor ta surpasá tur kos. Mi ta pidi Dios bendishoná. Mi ta pidi, mi ta pidi, mi ta pidi Dios bendishoná. Mi ta pidi, mi ta pidi, mi ta pidi. Yes, nos ta back. Mi ke pidi Dios bendiciona cada un di boso esta bunita cantica y esta bunita deseo. E versículo di meditacion cu nos ta bay medita den dje awe, nos bañele den e buki di sabiduria, Proverbionan 3, 5 te 7. Proverbionan 3, 5 te 7 ta bisa, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprendementunan. Den tur bo kamindanan rekonosé E i E lo dirigí bo bereanan. No sea sabí den bo mes bista, teme Señor i apartá bo mes for di maldat. Ki bunita palabranan! Nos mester konfia den Señor, no ta importá kua situashon nos haña nos mes aden. Nos mester keda konfia. Awe nos ta bai den e sekshon di Bo Tabata Sa. E Bo Tabata Sa awe lo ta un tiki diferente. E Bo Tabata Sa ta di un versíkulo den Beibel, Mateo 18, 20. Pasobra kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, Ei mi ta meimei di nan. No ta importá religion, rasa, kredo, kaminda dos òf tres reuní ku e propósito di Kristu Hesus, ei Kristu ta meimei di nan. I esei ta e meta di awe tardi, kaminda dos òf tres hóben reuní, no ta importá e religion, e rasa, ei Kristu Hesus ta. Awor aki mi ta bai introdusí mi invitadonan spesial. Falta un hóben ainda, pero no ta nada, nos ta kuminsá ku esnan ku nos tin, pasobra nan tambe ta spesial. Awor aki mi ta pasa palabra pa nos invitado, e mucha hòmber promé. Bon tardi, ami ta Jefferson Hoyer i mi tin bintitres aña di edat i mi ta di Flip. Nos tin hoben di te banda bou ya. Awor aki nos ta pasa palabra pa e mucha muhé. Sí. Mi nomber ta Jurena Wenster i ami tin 21 aña di edat i ami ta bini for di e iglesia di Yandoret. Esta dushi di nos tin nos hobennan ku t'ei huntu ku nos, nos hobennan ku ta biba pa Kristu. Awor aki mi ta laga boso ku un kantika mas i ora nos bini bèk nos ta drenta mesora den e tema. E kantika ta Mi Consuelo di Ruben van Leeroy. Ora mi ta den doló, bo ta kambia mi lamento. Ora ku mi ta kansa, ta bo ta mi forsa. I ora ku mi tin pèrdida, bo ta mi konsuelo. Ora ku mi tin karga. Bo ta kita tur, bo ta alivia mi dolónan, bo ta na mi pas den mi aflikshonnan. I ora ku mi ta kansá, bo ta duna mi forsa. Bo ta mi forti, bo ta mi fortalesa. Ah. Ora mi ta den doló, bo ta sana mi. Ora ku mi ta kibra, bo ta restaura mi. Abo ta mi sanador, mi libera mi. Den bo, den bo mi tin konsuelo. Bo ta alivia mi dolónan. Bo ta na mi pas den mi aflikshonnan. I ora ku mi ta kansá, bo ta duna mi forsa. Bo ta mi forti, bo ta mi fortalesa. Bo ta alivia mi dolónan. Bo ta kita tur mi karganan. Bo ta duna mi pas den mi aflikshon. Yes, ki bunita kantika! Nos Señor Hesus en bèrdat ta nos konsuelo. Awor mi a bisa boso ku falta un hóben, e hóben ya a yega huntu ku nos. Mi ta lag'el introdusí su mes. Bon tardi, bon tardi. Mi nòmber ta Grecia Mauricia. Mi tin bintiun aña di edat i ta un plaser pa ta huntu ku boso awe. Danki di a aseptá bosan kada un mi invitashon pa e tema bòm aki. Habri orea bon, habri nos kurason i nos mente pa nos por komprondé tur loke nos hóbennan tin di bisa awe. E promé pregunta ta lo siguiente, Kiko pa bo ta kristianismo? Un forma di biba òf religion? Ken ke kontestá e pregunta bòm aki? Ta kuminsá, Pa ami, mi ta haña ku e ta tur dos. E ta tur dos pasobra e por ta un forma, e por ta un religion pasobra si un hende òf un hóben ta gewoon via di mayornan òf gewoon pa kustumber ta bai e ta bai iglesia e ta bira e ta bira un kustumber mi ta ne ai ta pasobra mi tin obligashonnan di mi mayornan òf a bisa djis pa bisa mi ta den e iglesia e ora e ta bira manera gewoon un Gewoon un kustumber. E no ta ban bisa e ta gewoon bo ta gewoon religioso, bo no ta un kristian, bo ta un gewoon religioso. Òf bo ta un kristian ora bo bèrdat bo hay un enkuentro ku Hesus, bo ta oke, einan bo ta un kristian, so einan bo ta den e lucha kristian diario. Amen. Mi kier a bisa algu lié lié, nos no a bini awe pa diskutí religion. Mi ke laga esei bon kla, awe nos a bini pa laga e nòmber di Kristu Hesus hals keda halsá i pa nos tur uni komo ruman, manera mi a bisa, sin importá rasa, kredo i religion. Agrega algu tambe, den Bijbel mes nos por mira tambe ku ta na mundu nan a label kristian, pasobra kristian en bèrdat ta tur siguidónan di Kristu. Ke men di it doesn't matter fuera bo ta sirbi Cristo manera Jefferson a bisa anteriormente bo tin un encuentro cu Dios y ora bo ta bo ta siguiendo Cristo anto ora bo bisa cu ta un cristiano so den bijbel Dios a yama nos embahadornan cu tur eseinan pero niun momento so no a menciona cristian ke men mi ta haña cu e palabra tambe nos a label e aki nan ke men manera bo ta bay un iglesia of so ah mi si cristian bo ta bay ke men di bo ta kere manera. Ke bosan ke bini ku kristian asina? Sí, anto tambe nos por wak manera e nomber kristian mes a bini den un temporada ku ora ku mundu tabata difísil pa aseptá nos ku ta sigui ku ta sigui Dios, pasobra nan a ta pensa ku esei ta fairy tale. Pero siendo pa nos e ta un bèrdat i nos por mira den Beibel ku Dios ta un Dios bibu. Anto pa den mi pensamentu kristianismo ta gewoon un li ta un lifestyle. Dikon? Pasobra bo ta si manera bo a bisa kaba e kristianismo ta para pa siguidónan di Kristu. Anto ora Dios a bini na mundu e no a bin mustra nos manera a bisa ey El a gewoon bin mustra nos na mundu ku kon pa biba, ken nos manera di biba asina ku nos por ta mas prepará i kada dia di nobo nos para mas serka di dje. Anto pa ami esei ta kristianismo. Esei ta bèrdat, pasobra Dios no, Hesus no a bin na mundu pa pone nos kada un den un kaha, label nos manera Grecia, Jurina i Jefferson a bisa. El a bini pa mustra nos kon pa biba pa hala mas serka di su Tata. E di dos pregunta, Ora di forma amistat, bo ta raga religion influensiá bo desishon? Esaki ta un pregunta piká. No, ami personalmente mi ta bisa religion no mester tuma un, mester ta manera un kemiko aki un. Sí, un barera pa forma amistad. Mismo manera, si ami ku hende aki nos kurason ta match ku otro, nos tin e mesun pensamentu, nos ta kere den mesun ku nos ta pensa por ta, hey, mi stima Cristo, mi pa mi no mester ta, hey, por ta mi ta den mesun religion, mi ta, ami stima Cristo, ami tin un eksperensia personal, abo tambe tin un eksperensia personal, nos ta nos ta forma un amistad. Anto, pa mi bisa, religion no mester ta un barera einan. Ok, bosan tin mas opinion? Sí, ami ta pensa ku ami no ta wak mi amistadnan a base di mi religion, sino mi ta wak mi amistadesnan a base di mi prinsipio. Ken loke ku abo ta kere, ku loke ku abo ta kere ken. Si bo a bisa manera, loke ami ta wak ta si ami ta un manera Mayoria hende sa ami ta un adventista di shete dia. Anto, si mi ta wak ku un otro hende, lo mi ke wak un hende ku ta respetá e mesun kos ku ami ta respetá e na di na tur nivel. Anto esei ami ta wak den un amistad, ke lo respetá kiko ami ta kere den dje, mesun kos ku ami lo respetá di dje i duna un chèns pa asina mi komprendé di unda e ta bini i asina e tambe duna mi e chèns. Asina ei ami personalmente ta wak mi amistadnan. Hopi bunita, rèspèt. Grecia? Caba, en berdad bo no por bo no por wak religion, bo no por bisa cu ey no esey no ta bay of e no ta bay mi iglesia no, no ta asina. Anto manera Jurina a bisa respeta otro pasobra ami tin algo pa mi yuda bo cune, abo tin algo pa yuda mi cune anto hunto nos ta bay dilanti. Semper ta tambe pasobra hopi be nos amistadnan mane tin be bo no ta bisa bon ke yama e amistad pero koleganan of alum koleganan di klas of koleganan di trabou ku diripiente bo sa ta hendenan ku bo ta mira mas tantu mes ku bo amistadnan tin bia aha anto abo mester keda semper ta un diferensia tambe den nan. Amen hopi bunita tende kon nos hobennan Poderosamente ta papiando, hende grandinan skucha, otro hobennan skucha. Mi tambe ta di mesun opinion ku ora bo ta forma amistat e ta bai mas profundo di kiko bo ta kere den dje pa ku Dios. E ta bai pa e persona e ta, ki kalidat di persona e ta, su edukashon. Esakinan mester ta riba un nivel ku bo sa dos por kompartí ku otro i siña di otro. Anto komo kristian tambe bo bo focus mester ta pa bo ta mas bo karakter ta mas serka di esun di Dios. Anto tambe un kos ku mi ta wak ta ku e persona aki tin algu spiritual ke lo yuda mi kuné. Pasobra si mi tin nel si mi tin nel den mi bida e mester yuda mi wak si no no manda mi abou. So e meta ta e goal ta pa nos tur sigui kana bai ariba no bai abou òf schuin. Juist. Hopi bunita, poderoso. E siguiente pregunta, E hoben su bida diario ta konektá ku kristianismo òf nan ta separá? Ke min, den siman e ta hasi kosnan di hoben i wikènt e ta bira kristian. Esei sigur ku no. Ami ta bira mi bisa, ora ku bo ta, ora ku bo a tuma e desishon Bo a arepentí berdadero i bo a entregá bo bida kompletamente na Kristu. Manera Jefferson a bolbe bisa, bo ta haña un enkuentro ku Dios. Anto, hopi bia hende ta pensa tin bia kosnan ta pasa pa kasualidat, pero ami ta kere ku esei pasobra tur kos ku pasa bo, anto foral kosnan bon, mi ta bisa semper ta Dios. Pa nos ban bèk riba dje, bo bida mester ta gewoon. un refleho di Dios. Ke men hendenan mester mira Cristo den bo. Nos ta hasi orashon, nos ke ta manera Cristo, nos ke ta manera Cristo, pero pasobra nos sa ki Cristo pasa den peta. Ke men di, bo ta ready pa bo wòrdu husgá, bo ta ready pa bo wòrdu tentá òf intimidá sierto momentonan, pero tòg keda ku e karakter di Cristo. Anto Dios a keda, Dios a manda su úniko yu. Anto esei a sosodé pa medio di amor, pasobra awor aki nos e bisa, Ami ta duna mi yu nuende, òf ami no di muri pa nuende, pero bo ta keda biba e bida ei, anto sin ku bo ke, manera bo ta ora bo ta bibando, bo ta kanando den e kaminda di Dios, bo ta bibando limpi puru, kosnan ku bo ta hasi anteriormente òf algu, òf den sierto ambientenan bo mes ta sinti ku bo no mester ta, bo no ta einanan, anto ya. E ora ei bo sa, bo ta un siguidor di Cristo, bo ta asina djaluna pa djaluna. No tin dia mes. Ta komo mi bida ta asina. Anto tambe algu ku mi ora ku mi a tin e tema aki ku mi mama, el a bisa mi si Reina tambe un kos ku bo tin ku kòrda ta ku Dios no a muri pa religion sino pa hende individual. Osea ta keda na kada un di awe. Manera a bisa ku nos tin ku keda representá Cristo Hesus. Donde ku i ta di haber kiko abo tin profundamente den bo kurason. Pasobra kisas awor aki bo ta mira mi ki nana nechi nos ta papia, pero aki rato abo ora i bai mi kas mi so. Bo ta komprondé mi? Den bo kamber. Ey, sí, ke men Semper manera bo di no tin dia ta kon binticuater shete e koe tin ku sigui bai paso e ora ei ban bisa manera ora ku nos tin ku bai shelu bon lafi riba lo ta pa nos paso nos no a kustumá ta den e presensia i ta tin e konekshon spiritual ei ku Dios. Amen. Jefferson no keda atras. Keda atras. Be back, be back. Sí, anto personalmente Ai mes ta biba un bida asina, ke men di henter siman mi ta kon biba sa para tin, por ta weekend, djasabra ta keda den, bo ta hasi heilig den tiki den heilig den misa, ora solo ba tardi ata mi keda kla pa bai fiesta, anto si Jesus lo no a bisa mi hey wak bo situashon bo ta kayendo den mes oskuridat ku nos a kaba for dje par di aña pasa, lo mi a kon keda den e terkedat i nana, anto si Jesus no a para ami. Lo ami wak por ta mi ta un kaminda ku lo mi ta mi ta bisa manera hey ta kiko mi a hasi aki dikon mi bo haña mi teko aki ki mi shina aki den anto e koi ta ègt pa kada hoben individual ku ta pasando den por ta mesun kos pero den bo situashon personal bo mester ègt tin ora bo ta para ketu manera e situashon di covid aki mes por ta bo ta usa por ta pa bisa hey hopi kos a para mi para ketu. Ey, kiko mi ta hasiendo robes? Mi ta bibando mi bida kristian manera mester ta? Anto bisa mi, Ey, na mi a aserká mi mes bèk na Kristu. Ke mi a di asina. Amèn. Ta hopi importante bèrdat, pasobra tin hóben ta hasi kosnan den skondí, kere ku niun no ta wak, pero no tin hende na e ta esun ku ta husga bo, ta Dios. Sí, anto tambe ku manera bo a sali bisa ku Dios tambe ku bo personalmente ku bo tin ku analisá, anto ku kada un di nos tin ku kòrda e ku e kristianismo ei ta kuminsá den momento pasobra manera den Beibel ta bisa den e parti aki ku hopi biaha sa highlights fe ora bo deseá i nan bo a peka. Signifiká e ta mustra bo kla kaba ku Fei ora abo sali kuminsá pensa kosnan malu òf kla ta hasi e kosnan negativo anto mihó nos bisa si laga nos label atrobe laga nos bisa si tur esakinan ta den bo mente pasobra esei ta loke ta influenshá bo asina bo tuma bo desishon anto kon outomátikamente bo body language mes lo ta. Juist pasobra laga nos partiel pasobra hopi bes nos ta sa kon hende ta bisa bo mente. Tina ta bisa bijvoorbeeld, no, mi ta tene mi mente of ta kiko, pasobra mi ta bisa bo mente, bo subconsciencia, tur cosnan cu ta keda, nan ta, anto vooral ora bo ta trip riba cosnan cu ta robes. Anto vooral, anto ora bo trip, kico ta pasa? Bo tin bo alma, bo tin e spiritu, bo tin e curpa. Anto, si bo no ta alimenta bo spiritu cu e cosnan corecto, e alma ta overpower dje, cual ta pone cu bo curpa ta tuma e accionnan cu ta sucediendo y nan. Anto ta besei. Nos ta yega na e pregunta un beki, loke nan ku bo ta mira, loke nan ku bo ta skucha, anto òf e ambiente ku bo ta den konstantemente ku bo no mester ta den, tur eseinan tin influensha riba bo akshonnan. Awor Grecia e palabra trip no, komo ku nos tin hóbennan mas adulto ta skucha, bo por splika nan ki ta trip? Si. Trip, ok. Laga nos ban kue e awor ki mi no ta kue ban bisa pasobra hende homber mas tantu ta wak hende muhe pero hende muhenan tambe. Ku bo ta mira e nòmber ku e bunita kreashon di Dios, pero kiko mas bo ta sigui bai kuné? Bo ta kuminsá imaginá bo yu otro kos hende bunita ku op un gegeven moment bo mes ta bini, ey mi baby. Bo komprendé? Anto i nan esei manera ta bisa, bo mente bo a deseá bo a peka. Mi a hasi nada, pero bo den momento bo a peka. Bo a imaginá tur kos, Bo a imaginá tur den kos, sí. momento. Te bo mira, bo a mira bo kuné ku yu kasá ku yen kos. I anto bo, anto bo Sí. sa e kos ta pasa hopi ku e hende, bo ta keda Bo imaginá, komprendé. bo ta keda imaginá traha kos den momento, asta bo a mester ora bo aserká e hende ta manera tur e konan ku a pasa den momento ei a pasa A pasa kaba. kaba. Pero loke a ta kon den momento si e kos tabata Sí. ta. Pa bo Yes. prepará hóbennan kiko ta pasa, nos tambe ta pasa den mesun kos ku bosan, i mi no sinti bosan bosan so. E siguiente pregunta, Kua parti di bo bida ta pone bo ta pone mas énfasis riba dje pa e reflehá ku bo ta un kristian? Ke mi bo forma di kome, bebe, bisti, bo forma di papia, e músikanan ku bo ta skucha, ke mi kua forma pa bosnan bosan ta pone mas énfasis riba dje, anto dikon? Ok, pa ami personalmente, manera ambos por a scucha varios comentario di nos tur, cu pa mi ta con, e cu ta con completo, no tin uno cu ta, cu ta, si, corecto, cu ta keda afo. Pa ami tur mester tin. Kisas mene cada pa un di nos personalmente nos ta mas fuerte den e area aki of swak, pero Loke ku ami ta pensa ku mi tin ku hasi ta semper bai tur mei hinta, semper akutí na Dios na na komienso di dia pa asina e por yuda mi i fortalesé mi asina ora ku e tentashonnan bin ku pa kada un dje área den kada un dje áreanan ku bo a kaba di menshoná ku mi tin e forsa asina i ku mi por represent'é den nan tur. Sta hende nos ta keda. Bo ta pasa den nan. Esakinan ta kosnan ku bo tin ku experienciá diariamente. Korekto. Ke men pasobra bo tin ku bisti, bo tin ku kome, bo tin ku bai trabou, bo tin ku bai skol. Sí. Bo, bo, bo rumannan di iglesia ku bo mayornan ta ku bo tur kaminda. Sí. Ke men di i nanan, i nanan ta pasobra mi ta bisa tur kos ta bini atrobe di bo mente, pasobra bo mente ta pone ku mi ta kome esaki, mi ta bai bebe esaki, mi ta hasi kiko, mi ta hasi kiko, mi ta bisti kiko. Ke men di kada un den nan totalidat. Anto bo sa, anto einan bo ta mira tambe e base di ken kiko ta e base di bo famia tambe ken di bo kas. Di bo kas. Ken di bo kas. Anto paso loke semper ami a kere den dje ta e persona ku bo ta na kas ei semper bai lo bo ta pafó. Kisas bo por tin un akto ku e manera bo a bisa no ta bia mayornan tei ku tur eseinan. Anto di tur manera òf otro loke ku bo no ke pa sali ei ta yega un dia ke ta sali. E bèrdat ta sali sigur. Anto ya e bèrdat ta hasi bo libertad. Amen. Yes. Ya, ami personalmente ta pensa, pa mi ta mi karakter, maske ta yena mi ta trahando riba dje duru. Sabe, pero si. Tur, nos tur. Si, pero esei ta esun ku ta pone mas énfasis riba dje. So, ma eigenlijk ta, si bo wak e bon ta, esei ta bo totalidat. Kon bo ta mira tur kos, ke mente bo forma di bisti, musika nan, tur e kos ta bo totalidat. Di, ke mente karakter esun ku ta, bo mester traha riba dje pa Pa bo am pa bo sigui. Pa bo sigui, juist. Pero nos ta bay shelu tambe, no? Korekto. Sí, exacto. Korekto. Bo biba un forma ki bou, anto kere ku den shelu ta asina bo ta e biba. No. Bo pa ni drenta. Bo ta yega. Awor kua tipo di musika, nos ta bay den e tereno aki, e musika, kua tipo di musika boso ta haña ta apropiá? Pasobra tin bia nos ta skucha kantikanan ku tin diferente ritmonan, kisas pa e hóbennan mas adulto ta bisa no e ritmo aki ta tòg ritmonan ku ta trigger lanta kosnan robes den bo paden, pero no a pone letra di Dios ariba. Awor kiko ta bo opinion pa esaki? No pa nos diskutí ni bisa esaki ta bon esaki ta malu, pero personalmente kon abo ta mira músika ku letra di Dios riba dje? Ami personalmente mi ta ami mi gusta muzik ku hopi bas ke men di hopi di muzik nan tin bas aden. Awo e kos ta si ku tin muzik nan por ta ku ta kristian pero ku ta deriva for di kantikanan mundanal ku mi ta bisa no mihó mi no bai skuch'é pasobra por ta mi a tende e kantika e original mi ta e mi tin gana di skucha e kantika original bèk aki so anto mi ta kòrda bon kla kon mi tin kasi un parkinson ora mi ta bai delete mi kantikanan mundanal to p'esei mi bisa manera no mihó mi purba na wanta esakinan skucha e otronan. Sí. Ami ta bisa semper no kantika so pero buki ku bo ta lesa e persona ku ta kantando. Kiko ta su intencion? Ki mensahe eigenlijk e ke trece? El a pone Dios aden of bo ku ta referi na Dios of e Dios, pero. Kiko ta su intenshon pa ku e esaki? Hendenan ku ta skibi sierto bukinan por ta ta buki pa alimentá bo, yuda bo komo ta bisa emoshonalmente kon pa deal ku depression kiko kiko pero ken e hende ei mes ta? Unda el a saka e ki e fuente di e kosnan ku el a bin kuné ei ta? Ta kosnan ku bo por komo ta bisa ku ta yuda bo anto bira mihó pasobra tin par di bia bo ta manera lesa ku nan pero bo ta kuminsá aktua di tal forma ku bo no tabata hasi promé pero ora bo bai bèk komo n'e rut di tur e kosnan anto no tin nada ku tin no tin nada bon einanan no tin nada bon pasobra tin kantikanan tambe ku no nesesariamente ta un persona ku ta kristian a skibiel pero por ta un kantika amoroso pa hende ku ta den un relashon of whatever pero mane un abo ki ku ta buskando un pareha bo no sa nada bo ta kuminsá flow bo a komprende dus bo ta bo ta kuminsá hansha mane te mi tambe mester un pareha bo a komprende des kosnan asina ke bo mes ta paso Mane e pastor di mi hubentud ta bisa, tin bia nos mes ta kobe buraku kai adentro, ta mane, eh eh hu, mi a kai den buraku. Ke men oh di ex surprise, pero bo mes a koba bo buraku pa kai aden. Asina. Ke men di wak semper e fundeshi di e kos, e fuente. Hopi importante. Sí, anto eigenlijk bosan a bisa ma básicamente Tur kos. Bo por Sí, ripiti. anto Summarize. Ok, den mi perspectiva, ken pa ami, ami ta tin problema hopi grandi pa ku muziek, mi ta skucha kasi tur menos rock. Anto ora ku manera abo bisa ku bo tin ku delete bo kanshonnan pa ami e ta hopi difisil, e ta hopi difisil. Anto ora ei despues mi a bin wak loke abo ta bisa. Grecia. Grecia, sorry. Sí, ke manera Grecia ta bisa e e fuente di unda kiko e kantika aki mes ta nifiká pa e persona. Kiko ta su mensahe ke ke hiba na abo. Anto despues dje nanan mira mira analisando esei pa mi mes, mi tio tambe mustra mi manera, ey, bo tin ku paga atenshon na tur esakinan. Anto mi a kuminsá wak i bisa, okey, kiko e ta yuda mi kuné spiritualmente, pasobra nos tin obranan di karni i obranan di spiritu, i kiko e kansion aki ta yuda mi kuné? Ta yuda mi fortalesé e parti di spiritu òf e parti di karni? Anto ora ei mi a kuminsá analisá mi di asina ki no, e kansion aki no ta yuda mi ku nada. Anto ora ei asina ei ku òf ku tin ki doló na bo kurason bo ta kit'é pasobra si bo no hasiel orita ki dia lo bo hasi anto ki dia lo bo apartá for di dje. Pasobra un stap ta un stap. Mihó bo kuminsá na esunnan ku bo ta bisa ei no ta kuminsá ku bo no hasié. Amen. Hóbennan, nos mester ta fiel. Kristu Hesus tambe ta fiel. I ta p'esei mi ta laga boso ku e kantika aki, E ta fiel, meditá riba dje i nos ta bèk un bes aki. Disfrutá! Den un mundu yená ku aflikshon. Mi tin un amigu ku semper t'ei pa mi. Lo mi no tin miedu no, paso mi tin fe den bo. Den bon i malu Dios ta fiel, Señor nos Dios ta fiel den tur, tur kos, den bon i malu e ta yuda nos, nos no tin miedu no, di loke bin mañan, Señor nos Dios ta fiel, kon fiel e mi ruman. Sirkunstansia i hopi tentashon, Dios ta guia mi pa mi por ta felis. Pues lo guia bo te na fin. Dun'é bo kurason i bin. E ta warda bo ku su brasanan abrí. Señor nos Dios ta fiel. Tur kos E ta yuda nos. No. Di loke bin, di loke bin mañan. Confiele, ruman. Pone bo fe den Dios i sigui resa, bo no tin ku preocupa. Spera riba Dios, mantene bo fe, bo pan ta sigura. Deleita bo den Señor, alimenta ku su fieldad. E lo duna bo e deseo di bo kurason. Señor nos Dios ta fiel den tur tur kos. E ta fiel na bo, e ta yuda, no preocupa, pone bo fe y sigui resa. Dios ta fiel, Dios ta fiel mi ruman. Señor, confiele. Señor nos Dios ta fiel den tur tur kos, den bon i malu e ta yuda nos. Nos no tin miedu no di loke bin mañan. Señor nos Dios ta fiel, confiele mi ruman. E ta fiel, e ta fiel, e ta fiel, e ta fiel. Yes, nos ta ei bek. Ki bunita kantika di nos hóbennan yu di Kòrsou. E ta fiel. Awor aki nos a bai subi un tereno ku kisas un tiki kontroversial, pero e mester keda papia. Nos sa ku awendia nos hóbennan ta bayendo for di iglesia E mundu eifó, telefòn, muzik, pelíkula, seri, ta mas atraktivo pa nos hóbennan ku bai iglesia, ku abri un Beibel, ku papia di Dios. Awor kiko pa bosnan, hóbennan, iglesia por hasi pa atraé hóben? No importá e religion, en general kiko nos por hasi pa atraé hóben na Kristu? Ami temporada mi tabata mucha of tiener ya mi no ta miembro di ningun iglesia pero tur bes ku mi atende ku ta tin minister di vakansi bijbel school of hubentud mi ta manera por ta haña ta worstop di pa bai am pa bai. Pero ya awa aki no no ningun di pero nan am esei ta den mi hubentud e cosa ta ku nan ta kon atrae mi mas si mi no ta miembro di ningun iglesia pero mi ta bai tur bes ku mi tende ku nan mi ta bai kon sigur. Ke mende aktividatnan. Si e aktividatnan e aktividatnan bo ta siña kosnan for dje nan ta ègt leuk pa bai pa komo mucha bo ta bo ta abri bo bo mente. Pero pero kon abo a kon abo a lanta dus. Ban bisa pasobra awor aki pa awe ta atractivo pero un hende awor aki ta bisa djabier anochi sinta na hubentud hell no ta bisa bo pero dus kiko ta ta e kos ku a atrahe bo pa bo bisa ey no mi tin ku bai aki nan. Sí, pasobra ya pasobra. Ta kamper, no kamper, ora bo tene kuenta di kamper, oral por ta den un weekend te esei kon ahí, no, mi tin bai. Mesora. Sí, anto oral pa mi ta tin un kamper ku mi ta bai, ku mi tabata gewoon den ta tin e mucha homber ta drumi pafó, anto anochi bo a bisa bo ta kore, bo ta kore, bo sa mucha homber ta kore kiko bai hasi kiko kiko, e ta un aventura dushi, bo ta kon, bo ta aparta di, ya awor ke tin telefòn pero e tempu bo ta gewoon. Bo ta apartá fo'i tur telefòn, bo sa kon bo ta, bo tin e unidat. Sí. Bo ta sosialisá. Anto ora bo bai kas bo ta keda sinti manera e kos. Sí, bo ta sinti manera un kos. Ami ta bisa nos komo hóbennan di komo en kristian, nos tin kuminsá approach e hóbennan ayafonan un tiki mas ku amor. Nos ta bai muchu dirigí van bo tin ku kambia bo bida. Pero kuminsá mustr'el ke tin ku bin manera e ta. Anto, p'esei hopi bia bo ta haña ku nan ta kuminsá ferviente, kandela. Pero e ta e ta bai muri, e ta bai paga pasobra nan a bin fòrsá. Pasobra por ta na e momento nan a yega nan a gusta pasobra bo sa e ta bini ku muchu bashí. El a haña un tiki atenshon, un tiki bo sa kon, okey, m'a keda, m'a sinti manera un tiki kalor di e hendenan, mi ta keda. Pero despues ku Slanan di bida bin bek, e pruebanan bini bek pa bo sa ku e bèrdat mi ta parando pa Kristu, nan no por want'é, pasobra e fundeshi no ta fuerte. Nan no a bini di nan mes. Kementi mi ta bisa promé ku nos, nos tin ku approach nan di kon ku amor. Asina Kristu hasi tambe nos por mira, no a importá ken e ta, Kiko su pasado ta, kiko ta siendo aktual, el a aserká nan ku amor, el a bira nan amigu. Ta p'esei e pregunta di amistat. E amistat ku bo ta forma ku e hende, e kalor ku bo ta dun'el, esei bo por trèk e na dje. Pero si bo bai bis'el su fayonan, e ta kòrda laga bo. Pasobra ken bo ta pa bis'el, ey, bo bida bo tin un kambia. Sí, loke ku ami ta pensa ku nos por hasi anto pa atraé hóbennan pa atraé nan na e bida kristian i tambe pa mantené esnan ku tambe ta aden ta dor di hasi hopi aktividatnan pa hopi den den diferente forma ku por anto duna diferente lès manera bo a bisa ku ora nan bini nan ta bini haña kayendo si nan mes bon nan ta keda pero ora bida bini anto dal nan di un manera ei ku nunka nan a eksperensiá promé ku nan a konosé Kristu kon nan ta bin keda para firme anto i nan nos pasa mene programanan pa duna nan e lès tiki tiki ke na un manera hopi atraktivo na depende e generashon ku nos ta atrayendo ke nos doelgroep ku ta e hóbennan, anto asina ei ku nan por haña e konosementu, asina fin na prinsipio promé ku nan asta drenta riba nan mes ku nan por hasi kuminsá hasi esaki. Nan por ehèmpel hasi bijbelboom, kompetensianan di buska den bijbel, manera di buska lèsnan, manera tin un programa ku yama Teen Rally ku nos tabata tin ku e ku yama ku un diferensha masha grandi mes mi ta wish pa nan hasi esaki un bia mas. Nos a ntende sho no. Sí, sí. Anto ken tur ken e aktividatnan grandi ku ta buta tur iglesia uni, hóbennan bo invitá. Anto mi tin tantu amistadesnan ku ta ta gusta bini e programa grandi ku nos tur ta uni, asina ku nos tur ta por kon konosé otro i atraé pasobra kisas bo kren awor aki tin hendenan ku bo ya no ta sinti bo masha kómodo pero kisas a nos bai den un ambiente grandi asina i bo ta haña hendenan adekuá Pa asina ku por sigui kana ku uso. Manera nos tur sa, tin hende tin pa e momento aki tin hende tin ku bai. Tin hende tin ku bai, juist. Anto un kos tambe, realisá ke nos ta den Kristu. Amen. Pasobra tin ora nos mes ta laga bèrgwensa i kompleho wanta nos patras. Anto kuminda ta bisa manera, no, ami no ta bai aprocha hende, ami no ta bai kiko, no, mi sa bon bon kende, no ta tende di mi òf whatever. Mi ta kòrda den Beibel, mi no ta kòrda kua buki presis, bo ta mira kaminda e hudiu ta bai. Aproach e samaritano di awa. Anto di mes e dos hendenan e ta ban bisa ta bif nan tin ku otro. Pero esun ta bisa el ora si bo sa ken mi ta abo lo pidi ami awa. Mes ke Jesus ta bisa Jesus ta bisa el si bo sa ken mi ta lo bo pidi ami awa. Anto einan nos tin ku yega. Pasobra e hendenan mester mira ku ey ta serka nos tin e salbashon. Ke men di bo abo tambe sa ken bo ta para ku fe. Anto bo tin ku, kon ta bisa? Bo ta embahador di reino, bo tin ku approach e hende di di tal forma ku ke ven ku den amor, pasobra e hende ta mira anto e ta keda ku e ey. ta deseá loke ku tin ku ta biba den bo. Sí, Anto e ora i di su mes e ta bay sik Dios. Korekto, paso e rekuerdo dushi ku bo tin ei, Sí. anto ku e konosementu, ku e sabiduria ku bo a kompartí kuné ku Dios a duna bo ei, esei lo bai forma su base na ku e lo sinti el e sabe ne p'e kos aki lo mi ganita, pa e amor ku nan a haña i ku nan a kompartí ku mi, e amor tambe individual ku Dios duna mi direktamente. Juist. Anto pa hóbennan den iglesia pa nan tambe por keda firme ta ku nos komo hóben mes nos mes mester tuma inisiativa i tambe lidernan di iglesia tin ku dal un stap patras tambe i duna nos hóbennan oportunidat di tuma un akshon òf di guia si bosan ta komprondé mi. Pasobra tin bia hóbennan den nan kurason nan tin gana di hasi esaki pero por ta pa nan mes no tin e e e kurashi pa aserká. Ora dis un tiki push òf un pregunta lo bo tin gana di yora ke esaki pasobra mi ta mira esaki den bo òf mi ke mira kon bo ta bai den dje, bo ta mira kon ku ey e hoben kini e tin den dje manera ami mes na nos praise team na Yandoret. Ami no tabata sa ku ami por dirigí un praise team. Te na ora ku nos lider a bisa mi, Reina, abo sa ki awe? Ami sin gana mi tabata spantá. Mi tabata hopi spantá. Anto mi a bisa Dios, mi di, Dios, si ta bo boluntat, anto esaki ta abo mi a bin pa sirbi. Guia mi asina mi hasi esaki di akuerdo ku bo boluntat. Asina kada persona risibí e bendishon ku nan tin ku risibí dor di e adorashon aki. Anto e ora ei, Dios a usa mi di un manera grandi. El a bai manera kos ku ta mila e botin ta dirigí praise team. Korekto, loke ta e promé bia. Sí. Rason, rason. Yes. P'esei mas e preguntanan promé di nos forma di bisti, nos forma di komi, nos forma, nos bida en general, pasobra si nos wak bon e hendenan efo Kiko ta prome kos ku nan ta wak? Bo forma di biba, bo forma di anda. Anto ku si bo forma ta diferente, esei mes ta hala nan atenshon. Ora nan yega serka, ora bo por papia ku mas abrí ku, ey mi ta diferente, dikon mi ta diferente? Pero ku si bo ta menko ku nan, nan ta mira un diferensia entre abo ku nan. Nan ta bisa manera, ey ta ki mi ta biasi, mi kere ki. Sí, sí, pero mi no ta bisa si ku Nos nos tin nos no tin lucha. Nos no ta perfecto, pero e simple hecho cu bo ta reconoce y bo ta busca yudansa, esey ta marca diferencia. Jeff, bo a keda ketu. Ah, mi t'ey, mi t'ey. E siguiente pregunta. Bo ta haña ku religion ta dividí e union entre kristiannan? Esaki ta un pregunta ku hopi hóben tin den nan kurason, pero nan no tin e kurashi pa ekspresá. Kisas e hopi adultonan tambe tine. Si ta así, kiko nos por hasi pa kambia esaki? Sí. Ami, loke ami ta mira ta hopi hende bisa manera, hey, mi ta, ami nan ke manera hopi cristian mi ta, no ami ke tin rason, ami ke tin rason, sa kiko ami, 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 anto ami ta bisa ku e kos ta un lucha ku e Cristo no ke pa nos tin entre nos, bo ta e bo mester bo ta bo ta pari soldat ku na lugar bo ta bringando e enemigo bo ta bringando bo sa mes, ke manera ku e enemigo ta para ta wak bo ariba asina ke ta tira bo mes, bo mes soldat bo mes team nan, anto loke. Loke bo mester ta hasi ta enkurashá otro. Bisa konta bo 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 amistades nan. Bo mester ta manera por ta un kristian, bo mester por ta bo kren henter bo kren. Por ta un hende ku bo konosé bisa ey bo sa ki Dios ta wak. Kont'é bo eksperensianan personal. So bo mester manera bai filosofia bisa manera hey bo sa kiko arepentí di bo pikánan. No, bisa di abo su eksperensianan personal. Sí, bo testimonionan. Bisa kiko a por ta. A duel ku kiko Dios ta kaba, kiko kon Dios ta da, kon Dios bon Dios ta pa bo. Anto e por ta Spiritu Santu mes ta hasi sobrá pa e e hende mes pa e sigui e kanda e kaminda. Anto bo sa akinan e ta highlight na e parti ku nos a tin kabi puntra awor di di e parti di lidernan ku e ehèmpelnan tambe ku nan ta duna paso hopi bia religion nan ta kuele a base di loke nos lidernan ta bisa esaki bo tin ku hasi esaki ta bo komportashon Bla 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 a base di nan ke nan ta keda bisa korekto a base di nan eksperensia. Pero hopi bia nos ta lubida ku Nos tin ku guia otro segun nan eksperensia tambe segun e guiansa di Dios. Pasobra no ta ku kualke kos bo ta bezig kuné. Pasobra religion den mi bista ta ku ta kon un grupo di hende ku ta enfoká riba un pensamentu aki banda. Anto kada un asina ei. Pero loke ku nos tin ku keda kòrda kiko e palabra kristianismo ta para p'e siguidónan di Kristu. Anto ku ora ku nos ta wak e kada persona nos tin ku hasi chisme papia aki papia aya sino para purba di constru construir si? Si, crees que men construir? Build, build? Si, correcto. Si, anto laga laga cada un di nos keda crece anto i guia riba e camino correcto i no huzga, no ta hipocrita. Yes. Ke asina, ami ta mira asina ei nos por hasi paso mi experiencia na e skol nobo ku mi ta na e skol ku mi ta awor aki anto ku ta tin par di mucha ora nan a sa ku mi a ta adventista nan a keda sorprendí dikon pasobra ta tin par di hende nan a tin mal experiencia ku nan i kada bes nos tin ku keda kòrda riba kada hende Tur hende ta diferente, kisas e persona aki e ta di e religion aki pero su pensamentu ta asina aki i e otro ta otro. Manera ami na eksperensiá, na ta tin un mal eksperensia ku otro pero ora nan mira mi manera di papia, mi manera di rashoná ku nan, nan di, ha, mi no a verwagt esei di bo. Ken esei nos mester ta sembra, manera mi a bisa fei promé, Grecia. E amor di Dios nos tin ku keda mustra, mustra anto keda kòrda e parti aki, no husga, pasobra kada un di nos ta humano i Dios ta bini na mundu pa asina yuda kada un di nos individual. Anto esei ta nos, esei ta nos doel akinan tambe, pa trese mas hende na e Reino, ke men mas hende pa sirbi Dios. Anto si. Manera bo a bisa, nan ta tin otro eksperensia, anto awo aki ta abo su turno di kambia esei. Ta un diferensia anto mustra en bèrdat kiko bo ta para p'e. Esei ta bèrdat. Pasobra awor aki nos tur por bisa, ok, nos sa tur, nos tur sa ku tin sèn falsu, pero nos a keda sin usa e sèn un dia? No. Òf ta tin un hende ku hasi algu den bo famia, pero esei no ta besèf ku bo tambe ta asina. Pasobra abo ta otro, pero bo tin ku mustra esei. Pasobra akshon ta bisa mas ku palabra. Korekto, korekto. Awor nos tin un bon obra pa hasi, pasó e shon ei ta bai otro iglesia, nos ta laga e shon muri. Nos tur hende malu nos dilanti. E shon di otro iglesia ta un zuster òf un dòkter, nos te pidi ayudansa, pasó su remedinan ta traha ku kualke kos ku nos no ta kere den. Awor e shon a muri bou nan? No. Si e persona aki tin e konosementu riba un tereno ku abo no tin, Dikon no uni forsa i huntu bosan ta yega na e solushon ku ta ideal i ku bosan tur dos por respetá otro? Manera Jurena a bisa for di prinsipio, e rèspèt mester t'ei. Nos por ta pensa, kere, por ta nos ta sirbi Dios diferente, Pero na final di dia, mi konekshon ku Dios, unda e ta? Kon e ta? Kisas e persona ei ku abo ta haña no ta sirbi Dios manera mester ta. Kisas e por siña bo algu pa fortifiká bo relashon ku Dios. Mester nos tin ku pone hopi atenshon riba dje. Awor Jefferson, e pregunta aki mi no a mand'é pa bo san. Pero abo komo mucha hòmber, bo ta sinti e preshon na momento ku bo tin ku presentá ku bo ta kere den Dios, bo ta un siguidó di Dios? Ya, mi ta bisa ta dependé ki grupo bo drenta. Si bo a bisa bo bai un un kaminda por ta ku tin hendenan ku ta ban bisa ban bisa bijvoorbeeld si bo drenta un kaminda ku tin hende ku ta burache bo drenta un kaminda ku ta burache bo bisa ey bo sa arepentí bo bai a banda yo pasobra hendenan ta den nan buracheria bo tin por ta bo aserka hende por ta ora ta su so i nan hende por hasi ta manera pasobra e no ta den su grupo i nan bo tin un preshon kaba pa bo bai a deal kuné. Awo bo san ku ta muchu muy awo. Ok, sí, mi no bai no. Um, repiti bo pregunta otra vez pa mi bai bek riba dje. Ke men bo ta sinti preshon na momento ku bo ta den un grupo ku bo ku bo tin ku laga nan sa ku bo ta kere den Dios, bo ta un siguidó di Dios. Laga mi bisa, um, mi por konta manera di tempu mi a nase den un kas kristian. Di mes, ya, bo sa ku bo tin ku bai misa. Ya, mi tin bai misa. Ok, mi a lanta mi tin ku bai misa, pero ke a bisa ku mi tin gana di bai misa? Mandy, ta gewoon, ok, mi a lanta mi bai misa, mi bai misa. Pero segun mi ta bira mas grandi, bo sigui biba bo bida gewoon manera normal, whatever. Ta te despues ku bo bin realisá, ey, ke mi ta bisa kuné? Òf ke mi ke mi ke, ke mi ke ta? Ke mi ta? Anto ora bo tin ku kuminsá ontdek ken bo ta. òf ken Dios a pone bo pa bo ta. Ken bo ta den Cristo, anto ki bo propósito na tera aki ta. Anto despues kuminsá biba den dje. Mi ta bisa ku ta gewoon malanta bisa, ah no, awe mi ta sirbi Cristo. Ta tin kosnan ku bo ta tin ku drecha, bo ta keda faya tambe, bo tin ku sigui bai bèk, anto bisa no mi ta asina aki, ke men di un kambio ta kuminsá bini diripiente, ke men hendenan ta bini puntra, ke pasa Grisha ku e yu? Òf si òf ora bo bisa un kos tin bia. Mi ta bis mi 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 ta fresku ke men di anto bo ta haña nan ta bisa ama kere ta misa bo ta bai mi ta keda si mi ta bai misa mi ta cristian pero esei no ta kita mi di bisa bo e kos si ke men di no ta paso no ta pasobra mi ta bai misa si ke men di ku no por bisa bo e bèrdat ke men di bo ta wak semper kon bo ta approach hende si pa bo no ta ònbeskòp pero bo ta bisa e hende den amor lokual ku bo tin ku bisa pero esei ta ta esei di mes ora ku mi tin ku approach un hende mi ke bisa mi ke haña preshon pero bo ta bo sa kon bo ta sinti manera ku ey pero bo tin ku hasié pasobra mi ta bisa e ora ei ki bo ta karne òf piská ke men bo mester ta e persona ei maske kuantu kos bini bo tin ku keda representá. Ke ta bai? Amen. Sí, pa ami, ami no ta haña mi tin ku bisa bo direktamente, ey, ami ta kere Dios, abo ta kere den Dios. Sí. No, ami ta bisa asina aki ku ta ora e momento korekto yega, bo ta ami ta bisa. Pasobra manera nos a bisa for prinsipio, na base di kon bo ta komportá. Ta loke ta bisa so automaticamente den ami su pensamentu e pregunta ei lo bini of e ta refleha mensora. Como ta diferente. Sí, sí. Pero Ami sa usa e Jurena ki bo ta experiencia. yama e momento perfecto yega? Ok, manera nos sa tur hende diferente. Osea, bo a comprende mi? Anto bo a bisa pasobra ami tin basta tog algun amistadnan, bon no basta, mi tin algun amistadnan ku no ta kere ku Dios ku Dios ta eksistí. Anto ta yega na un momento ku bo kon bo manera di rasoná anto ora bo ta bisa pasobra ami ora ami ta papia tur kos ami ta frus riba dje semper mi ta wak den e bista manera ok ku e ta aprobá dilanti di Dios su bista ke ta ok anto mi ta menshoná esei di mes den nos kombersashonnan ora di sa bo esaki. Ok, kore abo ta kere den Dios. Susan ta comprende mi. Anto ora ei mi ta manera cuminsa, ok, si esaki, anto si e ta ok pa bo, mi por duna bo un tiki explicacion mas riba dje. P'esei mi ta bisa esei ta e momento cu Esei tin ta e ami su perfe, bista. ok. Aha. Mi no cuba ta introduci, mi ta kibra Si, no. Mi no cuba ta introduci bo mes, Aha. ami ta tal y tal, mi ta kere den Dios. Te dje prome dia. Juist, awo, si nos ban bisa, manera nos ta bisa e tempo perfecto ei no yega. Antes que te llega. Wak, te si mi que meni was ma wak, no sta usa palabra hopi, maar het tempo perfecto llega. Awo tende mi tawara awa sero kai pa mi Como te bisa? No. Sembra. No. P'esei, p'esei ta O sea, si no bo ta bisa, comportá. mi ta keda sin sembra nunca si awa sero No, pero kai. e ora bo ta yaña bo ku por ta e Bo tin e ku grupo ku bo warda. ta den E ta subi sierto topiko anto nan a yega na puntra abo kon abo ta pensa. Sí. Sí. Anto abo a mester si e forma ku abo reakshoná bisa di kon mi abo ta pensa asina ki anto por ta nos tur ta pensa asina ki abo ta pensa asina. Yo espera te semi ke meni sowieso ok nos ta verwacht ke ta yega pero si un hende ta mene bo kuenta ku bo ku bo ta pensa ke men nan ta puntra bo nan ta worry me paki bo ta pensa Sí. asina bo comprende Bo comprende. ke meni what about e tempo perfecto no yega Ma, sí. sowieso den un manera i ta nan ta bin keda pensa mene hmm kiko pero Ki ora bo por bisa manera ku ei no. Ta ideal. Si. E ora ei mirando asina ei si mi tin gana di ta e ehempel di otro kada tu manera ami ora skol ora mi ta tin skol ora mi ta sali for di kas anto semper mi ta bisa Dios Dios duna mi e oportunidat pa asina ei ku mi por komparti bo palabra anto a base di e orashon ei ku. Ku kada bes di nobo ku mi ta keda focus riba esei mi ta pidi Dios duna mi e mustra mi e anto hinka lo hinka e palabranan ku perfecto pa e palabranan adekua pa e persona ku lo mi tin ku papia kuné di dje. Pone palabra na bo lenga. Korekto, si ken asina ei ami ta seken. Esei ta mi Bo kontesta ta na bo gewoon pregunta. landa un dia pasobra bo sa mi ta warda e oportunidat. Sí. Pa mi bisa ken mi ta. Sí. Ok. Sí, bo konde. Sí. Awor bo ta haña ku ta ideal òf apropiá ku ora bo ta presentá bo mes den un grupo for di. E promé dianan, promé siman. Bo a misa bo a drenta klas nobo, ya nos nan ta mira ku nos no tin renchi, pero esun ku sí tin renchi òf esun ku sí ta make-up, bo ta haña ku ta ideal pa bisa fe den prinsipio ku hey mi ta un kreyente? Bo sa? Ami no ta hasié. Ami no ta hasié, pero manera bo manera bo a bisa, manera e tempu perfecto anto, of ban bisa ban bisa souiso bo ta bira bo kuenta ta bin puntra bo, ke bo ta ni evit'é, bo sa ke ta bini. Mi ta bisa ku ey no, ami no ta dumi ki eseinan pasobra mi ta cristiano, no ta asina ke men di. Tin bia ta dificil tambe ku bo ta ta dumi tur kos ku nan, diripiente no mas nan ta mane unda sali. Pero bo ta ami no ta ami ta yega bin bisa bo pasobra tin bia ora bo hasi esei aunke mi no tin kunes hende ta krea un shield, nan ta krea un muraya. Nan ta bisa bo ta kere ku ta Sí, perfecto bo ta perfecto kiko, abo ta sí. Of no, no, no bai puntra esei mes pasobra bo sa kaba ke ta bisa bo. Sí. Kiko kiko. Aunke mi ta bisa no ta nada. Anto por ta bo ta yega porta Pero net, bo ta yega manera porta manera bo sa manera un bo ta abri un porta asina ke y hende por bisa hey ami ta ladron. Awor a bira wak manera e homber kita druk e ta kiko e ta bin hasi. Sí. Ke men di bo tin ke bo tin wak e manera También e ku momento ei e momento Sí. apropiá ei pa usa ei. Tur hende ta kue nan tas pone riba nan pia. Sí. So ta ladron. Sí, Ke men di bo ta exacto. laga hendenan krea un algu kontra bo ku no ta ni ta asina mes. Sí, sí. Juist. Awor, siguiendo riba esaki, kon nos ta hasi trese e union entre nos mes? Te nos komo hóbennan kreyente tin un divishon, si nos ta honesto ku nos mes, tin un divishon. Kon nos ta hasi trese e union aki pa nos por ta mas fuerte pa hiba e palabra? Ami di eksperen, pasobra ami tin basta amistad di diferente religion, enton loke ku nos ta hasi ta kon respetá otro su nos prinsipio i nos opinion, anto ariba esei nos a sigui manera ban bisa esun ku no ta manera bisa ateista ta puntr'é mi ta mi ta puntr'é loke ta komodo na es momentonan aki pa mi por papia di esaki manera ban bisa Esnan esun ku ta humanista, mi ta tene kuenta manera ki ki manera ku mi ta trese e kosnan aki dilanti. Ke men ami ta kere kon en general pa bo gewoon tin e rèspèt pa loke ku e ta kere i kon purba di puntra ta ti duna e interes di puntr'ele puntra otro di kon bo ta kere asina aki asina nos por yega na un komprondementu di otro i sa na unda kada un ta i Pa bo no tin ku falta e persona su opinion respecto of e mes a base di kon algo ku abo a huska, abo a kere ku ta asina ki e ta. Esei ta ami su opinion kon nos por join. Amen. Anto ya ami ta mir'é tambe ku ban bisa e union bo ta yaña bo ku ya bo ta yaña diferente hende ku nan diferente opinionnan pero ban bisa si bo tin e pa bo yega na e union ei ban bisa tur hende mester bisa ey Nos mester alkansa almanan pa Kristu. I nan nan mester por mira tur hende tin e mesun direkshon, tur e mesun mesun focus i nan nan. So ku wak por ta manera, hey, mi wak den mi iglesia, e nan ta gritando manera hu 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 hu, nan ta bota manera nan riba un riba un liye ku ko, no, nan ta kanta nan mester kanta suave, nan mester kanta liye. Tur e kos ei ta manera ku nan ku ta trese divishon, tur hende mester wak ban bisa ku nan mester hey. Ban wak, ban alkansa almanan pa Kristu. No ban mester manera wak, hey, ban kanta mas duru, ban kanta mas suave, kiko, kiko, kiko. No. Tene kuenta ku Sí, Sí. tene kuenta. Juist, anto ya, ta open, mane Tisaini a bishita nos hubentut un par di bia na momento ku no tabatin aktividat na su iglesia. Anto mi ta bisa mi ta haña kos masha great, pasobra Otro hende ta mende, ok, no ta wita ta wea, whatever, nos ta keda kas, of no ta hasi nada, pero abo bo zelo, bo gana di sigui krese, bo a buska un otro kaminda pa bo bai, pa bo risibí e palabra di Dios tòg. Anto, tambe nos a tin un otro persona, e no ta bini nos iglesia, pero dor ku e ke laga su hóbennan di su iglesia ta un tiki mas aktivo, el a bini serka nos anto e ke el a bisa nos tambe e ke bin wak kon nos ta hasi nos kosnan, anto ke por hasi esei na su iglesia pa e hóbennan ta mas aktivo anto tin gana di bai. Ke men di mi ta manera, ami ta haña ku nan hopi great pasobra nos ta gewoon uni kada ken di nan forma pero trese e palabra di Dios ke tu bai. Anto ta hopi importante pa. Bo para pa loke bo ta kere. Bo bishita un otro iglesia, bo eksperensiá algu. No, esaki no ta nifiká ku bo ta bai konfundí bo mes di loke bo ta kere. Pasobra si bo sali kas pensa ku bo ta hende muhé, bo no por bin kas bèk pensa ku bo a bira un kachó. Na mo di bisa, ke men e mentalidat ku bo sali kuné, Dios guia mi awe, mi ke pa bo hiba mi kaminda abo ke pa hiba mi, bo mes ta bai ripará e stapnan ku bo dal ta pa Kristu òf nò. Ke men mi no ta haña ku nos tin ku diferensiá, dividí nos mes, pasobra den shelu bo ta bai haña bo ku hendenan di diferente religion. Den shelu bo ta bai haña bo ku hendenan ku bo no ta ni kere ku ta kere den Dios, pero Kristu sí a mira algu den nan kurason. Tambe mi ta haña ta hopi importante pa nos uni riba e e meta di fortifiká nos mes, konosé Kristu Hesus, nos kada un na nos manera, sigur, pero sin mustra dede, sin husga. Kristu Hesus, esei ta su trabou, traha den hende su kurason. Nos trabou no ta esei, nos trabou ta planta e simia. Anto kisas Bo a planta simia seke hende i sin sa, pero ku si bo a shut it down ser'é afó bis'é no, hende aki no forma parti di mi kreensia, abo por tabata un piedra di tropieso, entonces esei ta pió. Awor aki mi ta laga bo san, mi ta laga Jureina bisa algu den lié, despues mi ta laga bo san ku un kantika. Sí, anto tambe nos tin ku keda kòrda tambe ku nos trabou no ta di hiba nan na pie di Hesus, no, nos trabou ta di manera pa bisa kaba, planta e simia i laga Spiritu Santu move. Sí. Amen. De laga basan ku kantika awor aki di nos mes. Den mi proceso tur ku ta te a bai Den mi desesperacion esnan ku ta te a hui Ma pensa ku lo mi keda mi so i ku tur kos a kaba i ku lo ta mi final. Mas den e proseso m'a bin komprondé ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi i su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presencia di Dios. Tur hende por baila kami, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos, pero algo ku hamas nan no por logra, ta stroba mi di adora i glorifiká. Awor mi no ta sinti mi mi so mas. Su amor ta mi kompaño henter dia. Mas den e proseso m'a bin komprondé. Ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi. I su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por baila kami, menos e Spiritu Santu, nan por kita tur kos. Pero algu ku hamas nan no por logra, ta stroba mi di adora i glorifiká. Su promesa ta di te i ku mi te na fin. Di su amor lo mi no duda un mes. E ta mi amigu fiel. Den mi debilidat e lo ta mi sosten. Su spiritu ta mi fortalesa. Huntu nos lo bai. Mi por falta tur kos. bai laga mi. Menos e Spiritu Santu nan por kita tur kos. Pero algu ku hamas nan no por logra ta stroba mi di adora i glorifiká. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por bai laga mi, menos e Spiritu Santu nan por kita tur kos. Pero algu ku hamas nan no por logra ta stroba mi di adora i glorifiká. Nan por kita tur kos. Amen! Mi por falta tur kos menos e presencia di Dios. Ki bunita! Ora nos bosan tabata skucha kantika nos tabata papia i nos tabata kòmbersá riba e tópikonan, pensamentunan di why not bishitá otro iglesianan su hubentut. Bo sa e union ku mester tin sin ku bo ta konfundí bo mes bisa no, awe mi ta bai, djadumingu mi ta bai aki, djasabra mi ta bai ei, djabièrnè mi ta bai esaya. No, esei tampoko no ta intenshon. Intenshon ta e union ku mester tin entre nos, respetando otro, fortifikando i krese. Awe hóbennan, kua ta e mensahe ku boso tin pa e hóbennan adulto ku tin mas eksperensia, kuarenta plus, sinkuenta plus, ku kisas ta tende nos ta papia i nan ta bisa no. E hóbennan aki ta konfundí nan ta, paso Dios a bisa bon por uni dos hende ku ta kana riba ruta diferente. Kiko bo ta kiko bo ta pensa, kiko bo ke konsehá òf kiko bo kurason ta bisa pa e hendenan aki pa nan por tòg komprondé i aseptá for di ki punto nos ta bini? Loke ku ami ta bisa, loke ku ami ke bisa riba e área aki ta, instruí mi i no husga mi. Pasobra mesun kos ku abo ta tin bo oportunidat di krese i yega na e nivel spiritual ku bo ta ku Dios, mi tambe tin gana di yega einana i ku a base di bo eksperensia i bo guia lo mi por ta mehor, mi lo mi por ta mes, mi por yega sikiera na bo nivel òf mas mihó a base di e konsehonan ku abo tin pa mi. I loke a gewoon keda papia tras di mi lomba i no instruí mi. Esei ami ta pensa ku bo tin ku hasi anto. Trese bo opinion manera un biaha mas ku rèspèt pa mi komo hóben i respetá i komprondé di unda ami ta bini i kon por instruí mi i mustra mi e kaminda korekto. So nos tur ta na mundu pa siña. Siñamentu nunka no ta kaba. Exacto. Enton mi ta pensa tambe ku ya komo hende nos no mester sera nos mente. Ke men di no mester pensa ey mi ta den e kaminda, mi ta den mi ta den e anchi aki, mi bo wak mi bo wak manera por ta por ta mi a kustumá mi a traha blòki di basha awa pone blòki riba dje. Por ta mi bisa ey un hende ta poniendo semènt e ta bayendo bon nan mi sinti ki for di dje kon e ta kon kon mi e blòki ta wantando bon asina. Por ta wak dje banda bo ta pone ey. Ata atende ta poniendo hinkando santu tambe den dje. Anto asina bo ta siña, bo ta bo ta mirando òf bo ta tumando eksperenshanan di unu i otro, bo no bira manera, no, mi ta maya esaki, mi ta tene esaki so, bo bira ok, mi ta kohe kin mi por saka for di aki, kin mi por saka for di aya, kon nan bo ta usa pa bo fortifiká bo mes, pa bo krese, pasobra kada dia di nobo nos komo hende nos mester kresementu. Tin ora por ta un di boso tin algu ku ami no sa. Of por ta ami tin algu ku boso no sa, pero uniendo pa of biniendo huntu, kombersando, nos a sa kiko ban bisa kon pa krese bira mihó kada dia mihó. Si. Amen. Yes. Mane boso di, mane Jirena di, men skucha vooral hoben hoben adultonan ku men hende grandinan, skucha di nos anto tambe mira e potencial den e persona y no solamente mirele pero tambe challenge pasobra mi ta bisa semper bringa pa bo ta e miho version di bo mes ke men di bai un lia mas ke men mi ta yama e stretch ke men di ata bo limit aki bo le ke men di bo ta challenge bo mes tambe pa bo ta un miho persona. Hopi bunita. Challenge bo mes pa bo ta un mihó persona. No riba bo propio forsa, pero ku guiansa i yudansa di Kristu Hesus i bo rumannan. Esaki ta hopi importante. Awo e mesun pregunta ei, pero p'e hóbennan. Kiko bo ta pensa, kiko bo ta sinti ku nos komo hóben mester hasi pa entre nos nos por krese, pa trese e union aki? Sí, pa hóbennan mi manera mi a bisa na prinsipio kaba tuma inisiativa, ke men buska oportunidat pa bo mes i tambe abo komo hóben si pa abo algu ta muchu difísil i bo bo i bo ruman di iglesia òf e hóben ei ta bisa ami tin gana di hasi esaki, no kibr'el, sino enkurash'el i dun i loke ku abo por yuda kuné na e momentunan ei yud'el kuné. Pasobra kisas ta difísil pa abo, pero pa e, ounke ku bo no a mir'é nunka hasiel, kisas e ta den un biahe ta hasié, anto bo mira ku e ta un talento òf un don ku Dios a bendishoné kuné, anto abo ta esun ku kisas por a stroba bo amistat di yega einan dis p'e echo ku bo a si bo a baloté òf ku bo a kibr'el. Kèmen laga nos tur enkurashá otro i tuma inisiativa. Of komuniká na otro i duna otro tambe e chèns. E koi tambe por pasa ku bo ke tur chèns pa abo so. Ke a wak egoistamente no sin wak bo otro kompañeronan òf bo rumannan di iglesia, bo amistatnan ku nan tambe mester di e chèns pa yega einanan. Ke men mi ta bisa semper enkura manera bo bisa enkurashá nan. Pasobra tin hoben gewoon ku bo tin bo amistatnan di iglesia tambe ku A yega un kaminda ku nan ta bisa, Mi ta kinan. Kla. Anto, awor aki nos tin orashon, nos a lanta tur sinku or di meinta. Anto nos a bisa, ok, mi a kuminsá lanta sinku or di meinta pa hasi orashon, pero kiko mas? Pasobra bo ta manera, ok, si esaki mes ta un stap kaba, pero ta un ora bo ta tin den bo binti kuater ora pa bo duna na Dios òf pa bo pa bo ta, komo ta bisa, krese spiritualmente. So no no kresementu solamente akinan, pero kresementu spiritualmente tambe. Anto. Hóbennan pa ku nan mes, mi ta bisa no laga kosnan ku a pasa den pasado òf kosnan ku a pasa ku bo mayornan òf bo komo ta bisa bo hendenan rondó di abo definí ken abo ta. Sa ken bo ta anto bo gewoon bisa lokual ku ta tin ei òf e maldishon di generashon ei na mi el a para. Sí, anto siña for di nan fout. Siña for di nan anto. Bo generacion ta esun bendicioná. Amen. Yes. Jeff, laga bo bos resoná awor. Yes. Sí, la bisa básicamente tur cos, pero razón, pasobra ban bisa si abo ta mira cu ayabana nan ta trapando cu hende, anto bo bisa cu abo por tin, abo por yud'é, no bay bisa manera ay nan ta trapando y ami tambe join e grupo, bisa manera drenta den e grupo, si por ta bo so ta para eynan. Kon bisa manera ok, nan mi yuda, nan mi forma e grupo ku ta yuda e persona ei krese. So no bo sa nunka ku e persona ku bo a yuda ei mañan ken e lo e ta. Pa por ta no por ta den bo iglesia mes, por ta bo ta mira e hoben ei sintá, bo no mira niun hende ta aserkando por ta pa pa un yudansa den algu. Pero si abo a aserka i bisa ei, bo ta bin yuda mi ku algu, por ta por ta por ta manera algu. Algu wow, pero bo no sa kiko bo hasi pa e persona ei. Juist. Te men di, echt, un hende mester, bo mester por, abo mester ta e diferensha. Yes. Amen. Ki bunita palabranan di nos hobennan ka laga nan bos resoná riba e dia di awe. Mi ke yama danki na nos invitadonan ku hasi posibel ku nan por tei. Danki na Radio Delta tambe ku hasi posibel ku nos por transmití I nos ta despedí di bosan. Kòrda tur loke a keda papiá, pone esaki den práktika i te otro siman ku Dios ke den bo programa di Hóben pa Hóben. Dui! Hubennan den e tempu aki. E reto no ta fásil, tentashon ta birando grandi. Bo no sa mas ki pa hasi. Di hóben pa hóben, e programa adekuá. Huntu nos ta yuda otro progresá. Di hóben pa hóben, e programa pa mucha hóben i grandi. Di hóben pa hóben, tur djasabra, 3 or na Delta bo mester ta. Di hóben pa hóben, tur siman ku tema nobo. Di hóben pa hóben, tur siman tin algu otro. Di hóben pa hóben, entrevista, stèl i hopi mas. Di hóben pa hóben, nos konosé Jesus kada dia mas i mas. Di hóben pa hóben, nos ta konta ku bo. Di hóben pa hóben.